Bonjour à tous, ici Lyon dans le Rhône. Nous nous trouvons au musée des moulages de l'Université Lyon 2. Nous sommes 5 lectrices, étudiantes du portail Humanité de l'Université Lumière Lyon 2. La lecture prend place dans le cadre de la réouverture du musée des moulages et de l'exposition Sidération. Nous allons lire les épisodes suivants des Métamorphoses d'Ovide. Niobé, Méduse, Écho et Narcisse, Hyacinthe, Actéon et la mort d'Adonis. Notre lecture se fera en français ainsi qu'en latin et français pour 2 épisodes. Niobé. Toute la Lydie frémit. Par les places de Phrygie, la rumeur court et occupe dans les conversations le monde entier. Avant ses noces, Niobé connaissait Arachné. Elle vivait comme elle en Maéonie, sur le Sipyle. La peine qu'a reçue Arachné, fille de son peuple, ne lui enseigne pas à céder aux dieux du ciel, ni à user de paroles modestes. Bien des choses lui donnent cet orgueil. Mais ni l'art de son mari, ni sa famille, ni la puissance de son grand royaume, qui pourtant la flatte, ne la flatte comme ses enfants. La plus heureuse des mères. C'est ce qu'on aurait dit de Niobé si elle ne l'avait cru elle-même. La fille de Tirésias, celle qui sait le futur, Manteau, allait de rue en rue, poussée par le mouvement divin. Elle annonçait « Fille de l'Isménos, venez nombreuses, donnez à l'Athone et aux 2 petits de l'Athone vos prières pieuses et de l'encens. Tressez de laurier votre chevelure, par ma bouche l'Athone leur donne. On obéit. Toutes les femmes de Thèbes ornent leur front de feuilles, comme elle a dit. Elles donnent aux flammes sacrées de l'encens et des paroles de prière. Et voici qu'elle vient, Niobé, avec la foule de ses compagnes, ses vêtements superbes de Phrygie, de l'or tissé. Autant que la colère le permet, belle, bougeant, avec sa tête magnifique, les cheveux lâchés sur ses épaules. Elle s'arrête. Elle pose, haute, autour d'elle, ses yeux fiers. « Quelle folie, dit-elle! Préférez les dieux dont on vous parle aux dieux que vous voyez? Pourquoi célébrer l'Athone aux autels? Moi, ma divinité n'a pas besoin d'encens. Tantale est mon père, lui seul a pu toucher les tables des dieux. La sœur des Pléiades est ma mère. Le très grand Atlas est mon grand-père, qui porte sur son dos l'axe du ciel. Et Jupiter est mon grand-père, et c'est ma gloire, il est aussi mon beau-père. Les peuples de Phrygie me craignent. Le palais de Cadmus est sous mon règne. Nous dirigeons les murs, bâtis grâce à la lyre de mon mari, avec leurs habitants. Où que je tourne, les yeux dans la maison, je vois d'immenses richesses. Ajoutez à ça mon visage, digne d'une déesse. Ajoutez à ça 7 filles, autant de garçons, bientôt des gendres et des belles filles. Cherchez, j'ai peut-être une raison d'être fière. Osez me préférer une fille de je ne sais qui, d'un titan, Céos, une Latone à qui la terre si grande jadis a refusé une place pour accoucher. Ni au ciel, ni sur terre, ni dans les eaux on ne l'a reçue, votre déesse, l'exilée du monde. À la fin, pitié pour la vagabonde. Tu vas étrangère en toute terre, comme moi dans les eaux, dit Délos qui lui donne un lieu mouvant. Elle devient mère de 2 enfants, la 7e part de mon ventre. Je suis heureuse. Qui dit le contraire? Je serai heureuse. Qui en doute? J'ai tout, je suis tranquille, trop grande pour que l'histoire me nuise. Qu'on m'enlève beaucoup, il me restera beaucoup plus. Mes bonheurs dépassent mes peurs. Imaginez qu'on retire quelque chose au peuple de mes enfants. Pillée, je ne serai quand même pas réduite à 2. Ça, c'est la foule de l'Athone. Qu'est-ce qui la sépare de rien? Vite, laissez vos sacrifices, ôtez ce laurier de vos cheveux. Les femmes ôtent, laissent le sacrifice. Ce qu'elles peuvent faire, c'est vénérer en un petit murmure la déesse. La déesse est révoltée. Sur la cime du Ceinte, elle parle comme ça à ses 2 enfants. Donc, moi, votre mère, exaltée de votre naissance, je ne le cède à aucune déesse, sauf à Junon. Mais est-ce que je suis déesse? Je doute. On m'éloigne des autels où je suis depuis des siècles. Ô mes enfants, venez à mon secours. Ce n'est pas ma seule douleur. À ce redoutable affront, la fille de Tantale ajoute l'injure. Elle vous met derrière ses propres enfants. Elle ose, et moi, que ça lui retombe dessus, elle me dit sans enfant. Elle montre une langue digne de celle de son père.
Latone allait ajouter des prières à son récit. « Tais-toi, dit Phébus, une longue plainte retarde la peine. » Phébé dit pareil. Vifs, ils glissent par les airs, arrivent à la citadelle de Cadmus, cachée sous les nuages. Il y avait une plaine claire, large, ouverte près des remparts, piétinée sans cesse par les chevaux. Une foule de roues et de durs sabots avaient molli les terres au-dessous. Quelques-uns des 7 enfants d'Amphion montaient de bons chevaux, pressaient leur dos rougi du suc pourpre de Tyr, les dirigeaient de rênes lourdes d'or. Parmi eux, Isménus, premier que sa mère autrefois dans son flanc a porté. Alors qu'il guidait en cercle sûr la course d'une bête au galop, qu'il forçait sa bouche écumante, « À moi !» s'écrie-t-il. En pleine poitrine, il reçoit une flèche fichée. D'une main mourante, il lâche les freins, et, sur le flanc côté droit, doucement s'écroule. Tout près, qui a entendu dans le vide le bruit du carquois, voici Sipylus. Il lâche les freins, comme un marin devinant la pluie aux nuages. Il fuit, en tous sens déploie ses voiles, que pas un souffle léger ne lui échappe. Il lâche les freins, et il n'évite pas le trait qui le suit. La flèche, en tremblant bien dans le cou, s'accroche. Le fer nu traverse la gorge. Sipylus, tête la première, sur les jambes au galop et sur la crinière, roule, tache la terre de son sang chaud. Le malheureux Phédimus et l'héritier du nom, Tantale, ont fini leur travail habituel et passent à la gymnastique des jeunes gens dans la palestre brillante. Ils se portent des coups en étreinte serrée, poitrine contre poitrine. Lancés d'un arc tendu, unis comme ils sont, la flèche les perce l'un et l'autre. Ils pleurent ensemble, sous la douleur ensemble abandonnent leurs membres au sol. Ensemble gisent, se tournent vers la dernière lumière, soufflent ensemble leur vie. Alphénor les voit, frappe et déchire sa poitrine, y vole, veut soulager les corps gelés de ses baisers. Il tombe en plein devoir d'amour. Le dieu de Délos le brise, au profond du cœur, d'un fer porteur de mort. Il l'arrache. Voici une partie du poumon extraite à la pointe de l'épée. Avec sa vie, son sang coule dans les airs. Ce n'est pas une simple blessure qui touche Damasichthon aux cheveux longs. Le cou est à cet endroit où la cuisse commence et s'articule, souple aux mollets musclés. Tandis que d'une main, celui-ci tente de retirer le trait qui le tue, une autre flèche lui passe par la gorge, jusqu'aux plumes. Le sang la chasse. Craché dans les hauteurs, il brille, saute au loin dans l'air vrillé. Le dernier, Ilioné, en priant, levait ses bras inutiles. « Dieu, vous tous ensemble, disait-il, ignorant qu'il ne faut pas les supplier tous, épargnez-moi. » L'archer est ému, ne peut rappeler le trait, le tue. Mais d'une plus petite blessure, la flèche n'a pas frappé profond le cœur. La rumeur, le chagrin du peuple, les larmes de la famille informent la mère de cette ruine si soudaine. Elle s'étonne que les dieux aient pu, s'indigne qu'ils aient osé, qu'ils possèdent tant de droits. Le père, Amphion, faire pousser dans la poitrine, met fin en mourant à la lumière et au chagrin. Oh, comme cette Niobé est autre que cette Niobé qui chassait autrefois le peuple des hôtels de Latone et se promenait tête haute en pleine ville, jalousée des siens. Maintenant, elle fait pitié, même à son ennemi. Sur les corps glacés, elle se couche et, sans ordre, distribue les derniers baisers à tous ses enfants. Puis elle lève ses bras livides au ciel. « Nourris-toi, cruelle, de ma douleur, Latone. Nourris-toi, dit-elle. Rassasie ton cœur de ma tristesse. Rassasie ton cœur de bête, dit-elle encore. De cette mort, je suis morte. Bondis, gagnante, triomphe, ennemie. Pourquoi, gagnante? Je suis malheureuse, mais j'ai plus que toi qui es heureuse. Après toutes ces morts, je gagne encore. » Elle dit, et une corde d'un arc tendu résonne, qui effraie tout le monde sauf Niobé. L'audace dans le malheur. Se tenaient dans leurs habits noirs, devant les lits des frères, les sœurs aux cheveux libres. Parmi elles, l'une retire le trait accroché à son ventre. Mourante, elle tombe sur son frère allongé. Une autre, qui essaie de consoler sa pauvre mère, soudain se tait, pliée en deux par la blessure. Ne ferme la bouche que quand la vie s'en va.
Celle-ci qui veut fuir s'écroule, celle-là meurt sur sa sœur. Celle-ci se cache, celle-là, tu peux la voir frissonner. 6 sont donnés à la mort, 6 reçoivent diverses blessures. Il en reste une. De tout son corps, la mère, de toute sa robe la recouvre. Laisse-moi une, la petite. De toutes, je te demande la petite. Elle crie, la seule. Elle demande. Et tandis qu'elle demande, la petite meurt. Elle a tout perdu. S'assied au milieu de ses fils, de ses filles, de son homme sans vie, se durcit de malheur. L'air ne bouge pas ses cheveux. Le visage ne reçoit plus le sang. Les yeux sont immobiles dans les joues tristes. Rien n'est vivant sur l'image. À l'intérieur, la langue est gelée sous son palais dur, et dans les veines, ça cesse de bouger. La tête, elle ne peut la pencher, les bras les remuer, le pied le fait râler, et dans son ventre aussi c'est de la pierre. Pourtant, elle pleure, entourée d'un tourbillon de vent violent, on la porte en son pays. Fixée au sommet d'une montagne, elle devient liquide. Aujourd'hui encore, le marbre coule de larmes. Persée et la méduse. Après le repas, quand le vin du bon Bacchus a réjoui les esprits, Persée demande la culture, l'origine des lieux, les coutumes, l'état, l'esprit du peuple. On le lui apprend. Maintenant, très courageux Persée, je t'en prie, dis-nous, avec quel talent, avec quel art as-tu arraché cette tête chevelue de serpent ? L'enfant d'Agénor raconte que sous l'Atlas glacé, il y a un lieu, protégé d'un rempart de rochers solides. À l'entrée habitent 2 sœurs, les filles de Phorcys, qui se partagent l'usage d'un seul œil. Rusé, habile voleur, c'est ce qu'on raconte, il prend l'œil dans sa main camouflée et par de longs chemins secrets, détournés, rochers horrifiants et forêts escarpées, il arrive à la maison des Gorgones. Dans les champs, un peu partout sur les chemins, il a vu des simulacres d'hommes et de bêtes transformés, car ils ont vu Méduse, en pierre. Lui, la beauté de l'horrible Méduse dans le reflet du bronze du bouclier qu'il porte à la main gauche, il l'a aperçue. Pendant que le sommeil la tenait, elle et ses serpents, il a tranché la tête du cou et Pégase, Fugueur, Hélé et son frère sont nés du sang de cette mère. Il ajoute les dangers réels de ses longues courses, les mers et les terres que sous lui il a vues et les étoiles qu'il a touchées de ses ailes battantes. On attend la suite. Il se tait. L'un des chefs lui demande pourquoi, seul parmi ses sœurs, Méduse porte les serpents mêlés à ses cheveux. L'étranger, tu veux savoir ? C'est vraiment à raconter. Écoute la réponse à ta question. Très célèbre pour sa beauté, Méduse était l'espérance même recherchée par tant de chefs. Rien n'était plus attirante en elle que ses cheveux. J'en ai rencontré un qui se souvient de l'avoir vue. Le maître de la mer l'a violée dans le temple de Minerve, c'est ce qu'on dit. La fille de Jupiter alors s'est détournée, de l'égide a caché son visage pur. Il ne fallait pas laisser le viol impuni. Elle a changé les cheveux de Gorgone en hydride de la honte. Maintenant encore, pour terroriser ses ennemis, les foudroyer, la déesse porte sur le devant de la poitrine ses serpents qu'elle a créés. Eco et Narcisse. Ile per aonias fama celeberimus urbes in reprehensa, dabat populo responsa petenti. Prima fide uocisque ratae temptamina sumsit caerula liriope. Quam quondam flumine curuo implicuit clausaque suis ceficos. Inundis iuim tulit, enixa est utero pulcherrima pleno infantem nymphe, iam tunc qui posset amari, narcissumque uocat. De quo consultus, an esset tempora maturae, visurus longa senectae, fatidicus suates, si se non noverit, inquit. Tirésias, très réputé à travers les villes d'Aonie, faisait à ceux qui le consultaient des réponses infaillibles. La première à éprouver la fiabilité de sa parole fut Lyriope, l'Azuréenne, qu'un jour ses fils avaient enlacée dans un méandre,
emprisonnée dans ses os, puis violée. Très jolie, la nymphe, devenue grosse, avait mis au monde un enfant, qui déjà à ce moment pouvait inspirer l'amour, et elle l'appela Narcisse. Consulté pour savoir si cet enfant connaîtrait les temps lointains d'une vieillesse épanouie, le devin prophète déclara « S'il ne se connaît pas ». Oana diu visa est uox auguris. Exitus illam resque probat letique genus novitasque furoris. Namque ter ad quinos unum ceficius annum aditerat, poteratque puer iunisque videri. Multi illum iuvenes, multae cupiere puellae. Sed fuit in teneratam dura superbia forma, nulli illum iuvenes, nulla et tigere puellae. Longtemps, la parole de l'augure parut infondée. L'issue de l'histoire, le genre de mort et l'étrange folie de Narcisse prouvent sa véracité. En effet, à ses 15 ans, le fils du Céphise avait ajouté une année et pouvait passer pour un enfant ou pour un jeune homme. Nombre de jeunes garçons, nombre de filles le désiraient. Mais il avait, allié à sa tendre beauté, tant de dureté orgueilleuse que ni les garçons ni les jeunes filles ne purent l'émouvoir. Ascipit unc trepidos, agitantem in retia ceruos, vocalis nymphe, quae nec reticere loquenti, nec prior ipsa loquidi dicit, raisonabilis eco. Corpus aduc eco, non vox erat, et tamen usum garula non alium, quam nunc abet, oris abebat, redere de multis, ut verba novissima posset. Un jour qu'il poussait vers ses filets des cerfs apeurés, une nymphe à la voix sonore l'aperçoit. Devant un interlocuteur, elle ne sait ni se taire ni parler la première. C'est Écho, la résonante. Jusqu'alors, Écho était un corps, non une simple voix. Et pourtant, cette bavarde ne se servait pas autrement de sa bouche que maintenant. Elle ne pouvait que répéter les tout derniers mots d'une longue phrase. Fecerat hoc iuno, quia cum deprerende posset, sub iuve saepe suos nymphas in monte iacentis. Illa deam longo prudens sermone tenebat. Dum fugerent nymphae. Postquam hoc Saturnia sensit, iuvius ait linguae, quam sum delusa potestas para tibi dabitur vocisque, breusimus usus, resque minas firmat. Tamen aec infine loquendi ingaminat, uoques aditaque verba reportat. C'était là l'œuvre de Junon. En effet, comme souvent dans la montagne, Junon risquait de surprendre des nymphes couchées avec son Jupiter. Écho, avec sagacité, retenait la déesse par un long entretien pour permettre aux nymphes de fuir. La Saturnienne s'en aperçut et dit « Sur ta langue qui m'a abusée, tu auras seulement un pouvoir réduit et un usage très limité de ta voix. » Elle exécute ses menaces. Toutefois, la nymphe répète les sons qui terminent une phrase et reproduit les mots qu'elle a entendus. Ergo, ubi narcissum per devia ruram vagantem, vidit et incaluit, sequitur vestigia furtim, quoque magis sequitur flamma proporie calescit, non aliter quam cum sumis circum lita taedis, ad motas rapiunt, vivacia sulfura flammas. O quotiens voluit blandis accedere dictis, et mollis adibere preces. Natura repugnat nec sinit, incipiat, sed quod sinit, illa parata est. Expectare sonos, ad quos sua verba remitat. Or, donc, dès qu'elle vit Narcisse errant dans des terrains vagues, elle brûla d'amour pour lui et se mit à le suivre à la dérobée. Et plus elle le suit, plus elle brûle en approchant la flamme. Ainsi, le soufre dont on a enduit le sommet des torches capte avec vivacité la flamme qu'on approche. Que de fois elle a voulu t'aborder avec des mots caressants et t'adresser de tendres prières. Sa nature s'y refuse, ne lui permet pas de commencer. Mais elle est prête, chose permise, à attendre les sons auxquels elle renvoie ses propres mots. Forte, puer comitum seductus ab agmine fido dixerat, equis adest, et adest responderat eco. Ic stupet, utque aciem partes dimitit in omnis, uoque veni magna clamat, uoquat illa vocantem. Rescipit, et rusto nullo veniente, quid inquit, me fugis,
et totidem quod dixit verba recepit. Per stat et alternae decepus imagine vocis. Uc coeamus ait, nullique libentius unquam responsura sono, coeamus retulit eco. Et verbis fuat ipsa suis egressaque silua ibat, ut iniciret separato brachia colo. Ile fugit fugiensque. Manus complexibus aufer ante ait, e moriar quam sit tibi copia nostri. Retulit illa nihil sini, sit tibi copia nostri. Spreta latet siluis pundibudaque frondibus ora protegit, et solis ex illo vivit in entris. Un jour, le jeune homme, séparé de ses fidèles compagnons, avait dit « Il y a quelqu'un » Et Écho avait répondu « Quelqu'un ». Stupéfait, et tout en dirigeant partout ses regards, « Viens » crie-t-il d'une voix forte. Elle renvoie un appel à son appel. Il se retourne, et ne voyant venir personne, il reprend « Pourquoi me fuis-tu » et entend autant de mots qu'il a prononcés. Il continue, et abusé par ces voix qui semblent se répondre, « Rejoignons-nous, dit-il. » Et Écho, qui jamais ne pourrait avoir son plus agréable à renvoyer, répondit, « Rejoignons-nous. » Enchantée par ces paroles, elle sortit de la forêt pour aller entourer de ses bras le cou tellement désiré. Mais lui, il s'enfuit, et dans sa fuite dit, « Enlève tes mains qui me serrent, je mourrai avant que tu ne disposes de moi. » Elle ne put que répondre, « Que tu ne disposes de moi. » Rejetée, elle se cache dans les bois, dissimule sous les feuilles son visage honteux, et depuis lors vit solitaire dans des grottes. Sed tamen aeret amor, crescitque dolore repulsae, et tenuant vigiles corpus miserabile curae aducitque, cutem macies et in aera succus corporis omnis habit, uox tantum, atque ossa supersunt uox manet, ossa ferunt lapidis tracisse figuram. Inde, latet siluis nulloque in monte viditur, omnibus auditur, sonus est qui vivit in illa. Pourtant, son amour persiste, accru par la douleur du rejet. Les soucis épuisent son pauvre corps qui ne trouve pas le sommeil. La maigreur plisse sa peau et toute la sève de son corps disparaît dans l'air. Il ne lui reste que la voix et les os. Sa voix subsiste, et on dit que ses os ont l'aspect de la pierre. Depuis, elle se cache dans les forêts, invisible dans la montagne, mais tout le monde l'entend. Elle est le son qui vit en elle. Sic anc, sic alias undis aut montibus hortas lucerat hic nymphaes, sic coetus ante viriles, in de manus aliquis despectus ad aete ratolens, sic amet ipse licet, sic non potiatur amato, dixerat, ad sensit precibus rhamnusia vistit. Ainsi, Narcisse s'était-il joué d'Écho et d'autres nymphes issues des eaux ou des montagnes, de même que de groupes de garçons. Un jour, l'un d'eux, qui l'avait dédaigné, levant les mains vers le ciel, « Puisse-t-il tomber amoureux de lui-même et ne pas posséder l'être aimé ?» avait-il dit. La déesse de Rhamnonte approuva cette juste prière. Fons erat in limis niditis argenteus undis, quem neque pastores neque pastae monte capellae contigerant aliute pecus, quem nulla volucris nec ferat tubarat nec lapsus ab arbore ramus, gramen erat circa, quod proximus humor alebat, silaque sole loquum passura tepescere nullo. Il existait une source limpide, aux ondes brillantes et argentées. Ni berger ni chèvre paissant dans la montagne, ni autre troupeau ne l'avait touché. Nul oiseau, nulle bête sauvage, nul rameau mort ne l'avait troublée. Elle était entourée d'un gazon nourri de l'eau toute proche. Et cet endroit, la forêt ne laisserait aucun soleil l'échauffer. Hic puer et studio venandi lassus, et aestu procubuit faciemque loci, fontemque secutus. Dumque, sitim sedare cupit, sitis altera crevit. Dumque, bibit. Visae correptus imagine formae. Spem, sine corpore amat, corpus putat esse quod umbra est. Adstupet ipse sibi,
vultuque hymnotus eodem aeret, ut e pario formatum marmore signum. Ici, l'enfant, épuisé par une chasse animée sous la chaleur, se laisse tomber, séduit par l'aspect du site et par la source. Et tandis qu'il désire apaiser sa soif, une autre soif grandit en lui. En buvant, il est saisi par l'image de la beauté qu'il aperçoit. Il aime un espoir sans corps, prend pour corps une ombre. Il est ébloui par sa propre personne, et, visage immobile, reste cloué sur place, telle une statue en marbre de Paros. Spectat umi positus geminum, sua lumina sidus, et dignos Baco, dignos et Apolline crines in pubesque genas, et eburnea cola decusque oris, et in niveo mixtum candore ruborem, contactue miratur, quibus est mirabilis ipse. Secupit in prudens, et qui probat ipse probatur, dumque petit, petitur, pariterque accendit et ardet. In rita fallaci quotiens dedit oscula fonti, in mediis quotiens visum captantia colum, brachia mercita quis nec se deprendit in illis. Quid videat, nesquid, sed quo videt uritur illo, atque oculos idem, qui decepit incitat error, credule, quid frustra simulacra fugacia captas. Couché par terre, il contemple deux astres, ses propres yeux, et ses cheveux, dignes de Bacchus, dignes même d'Apollon, ses joues d'enfant, sa nuque d'ivoire, sa bouche parfaite, et son teint rosé mêlé à une blancheur de neige. Admirant tous les détails qui le rendent admirable, sans le savoir, il se désire, et en louant, il se loue lui-même. Quand il sollicite, il est sollicité. Il embrase et brûle tout à la fois. Que de fois il a donné de vains baisers à la source fallacieuse. Que de fois il a plongé ses bras au milieu des ondes pour saisir la nuque entrevue, sans se capturer dans l'eau. Il ne sait ce qu'il voit, mais ce qu'il voit le consume, et l'erreur qui abuse ses yeux en même temps les excite. Naïf, pourquoi chercher en vain à saisir un simulacre fugace? Quod petist est nusquam, quod amas avertere perdes. Ista repercussae, quam cernis, imaginis umbra est, nil abet ista sui. Tecum venitque manetque, tecum discedet, si tu te discedere possis. Non illum quereris, non illum cura, quietis abstrahere inde potest, sed opaca fusus in herba spectat inexpleto. Mendacem lumine formam perque oculos perit ipse suos. Palumque levatus, ad circumstantes tendes sua brachia siluas. Ce que tu désires n'est nulle part. Détourne-toi, tu perdras ce que tu aimes. Cette ombre que tu vois est le reflet de ton image. Elle n'est rien en soi. Elle est venue avec toi et reste avec toi. Avec toi, elle s'éloignera, si du moins tu pouvais t'éloigner. Ni le souci de Cérès, ni le besoin de repos ne peuvent le tirer de cet endroit. Mais couché dans l'herbe sombre, il contemple d'un œil insatiable cette beauté trompeuse, et ses propres yeux le perdent. Se soulevant légèrement, il tend les bras vers les forêts qui l'entourent, et dit « Equis io siluae, crudelius inquit, amavit, scitis enim et multis latebra opportuna fuistis, equem, cum muestra totagantur saecula vitae, qui sictabuerit, longo me ministis in aeo, et placet, et video, sed quod videoque placetque, non tamen innuenio. Tantus tenet error amentem. Quoque magis doleam, nec nos mare separat inges, nec via, nec montes, nec clausis moenia portis, exigua prohibemur aqua, cupit ipse teneri. Nam, quotiens liquidis poreximus oscula lymphis, hic totiens admere supino nititur ore. Posse putes tangi, minimum est quod amantibus obstat. Quis es, ucexi, quid me, puer, unice, fallis, quae petibus abis. Certe nec forma, nec aetas est mea, quam fugias et amarunt me quoque nymphae. Spem mihi nescio, quam vultu promittis amico, cumque ego porexi tibi brachia, porigis ultro,
cum risi adrides. Lacrimas quoque sae penotavi, me lacrimante tuas. Nutu quoque signa remitis et, quantum moto formosi suspicor oris, verba refers aure non perevenienta nostras. Ô forêt, est-il un être qui ait vécu un amour plus cruel? Vous le savez, vous qui avez si bien caché tant d'amants. Vous souvenez-vous, puisque vous vivez depuis tant de siècles, que durant cette longue période, quelqu'un se soit ainsi consumé? Il me plaît, et je le vois. Mais ce que je vois et qui me plaît, je ne puis l'atteindre pourtant. Si grand est l'égarement d'un amant. Et raison de plus à ma douleur, il n'y a pour nous séparer ni vaste mer, ni route, ni mont, ni murailles aux portes closes. Un peu d'eau nous fait obstacle. Lui aussi souhaite mon étreinte, car chaque fois que j'ai tendu mes lèvres vers les eaux limpides, chaque fois il se tend vers moi, le visage tourné vers le haut. Je crois pouvoir le toucher. Un très mince filet d'eau sépare les amants. Qui que tu sois, viens ici. Pourquoi me décevoir, enfant sans pareil? Où t'en vas-tu quand je t'appelle? Certes, ce ne sont ni ma beauté, ni mon âge que tu fuis, moi que même des nymphes ont aimé. Ton aimable visage me promet je ne sais quel espoir. Et lorsque je tends les bras vers toi, spontanément tu tends les tiens. À mes sourires, tu souris en retour. Souvent même, j'ai vu tes larmes quand je pleurais. D'un geste de la tête, tu réponds à mes signes. Et pour autant que je le devine au mouvement de tes jolies lèvres, tu renvoies des mots qui ne parviennent pas à mes oreilles. Iste ego sum, sensi, nec me mea fait imago, urur amore mei, flammas moveoque feroque. Quid faciam, roger ane rogem, quid deinde rogabo, quod cupio mecum est, inopem me copia fecit. O utinam a nostro secedere corpore possem, votum in amante novum velem, quod amarus abesset. Iamque dolor vires adimit, nec tempora vitae longa meae superant, primoque extingor in aero, nec mihi mors gravist est posituro morte dolores. Hic qui diligitur velem diuturnor esset, nunc duo concordes anima moriemur in una. Cet être, c'est moi. J'ai compris, et mon image ne me trompe pas. Je me consume d'amour pour moi. Je provoque la flamme que je porte. Que faire? Me laisser implorer ou implorer? Que demander du reste? L'objet de mon désir est en moi. Ma richesse est aussi mon manque. Ah, que ne puis-je me séparer de mon corps? Vœu inattendu de la part d'un amant, je voudrais que s'éloigne l'être que j'aime. Déjà la douleur m'ôte mes forces. Le temps qui me reste à vivre n'est pas long, et je m'éteins dans la fleur de l'âge. Du reste, la mort ne m'est pas pénible. Dans la mort, je cesserai de souffrir. Cet être que j'aime, je voudrais qu'il ait vécu plus longtemps. Maintenant unis à deux par le cœur, nous mourrons d'un seul souffle. Dixit, ed ad faciem rediit male sanus eandem et lacrimis turbavit aquas. Obscuraque moto redita forma lacu est. Quam cum vidisset abire, quo refugis, remane nec me crudelis, amantem desere, clamavit. Liceat, quod tangere non est ad spicere, et misero praebere alimenta furori. Dumque dolet, summa vestem deduxit ab ora nudaque marmoreis percussit pectora palmis. Pectora traxerunt roseum percussa ruborem. Non aliter, quam poma solent, quae candida parte rubent. Aut utuaris solet ua racimis. Ducere purpureum nondum matura colorem. Quae simul ad specit liquefacta ursus inunda, non tulit ulterius, sed ut in tabescere flavae igne levi cerae, matutinaeque pruinae. Sole tepente solent, sic attenuatus amore liquitur, et tecto paulatim capitur igni, et neque viam color est mixto candore rubori, nec vigor et vires, et quae modo visa placebant, nec corpus remanet, quondam quod amareuat eco. Il parla, et privé de bon sens, il revint vers la même image, troublant l'eau de ses larmes.
et avec l'agitation de la fontaine, la forme s'obscurcit. Lorsqu'il la vit disparaître, il s'écria « Où t'enfuis-tu ? Reste cruel, n'abandonne pas ton amant, qu'il me soit permis de contempler ce qu'il m'est impossible de toucher, et de nourrir ainsi ma misérable folie. » Et, tout en pleurant, il fit tomber le haut de son vêtement, et frappa sa poitrine dénudée de ses mains marmoréennes. Les coups portés donnèrent à son torse une teinte rosée. Ainsi souvent des fruits, pâles d'un côté, rosissent de l'autre. Ainsi d'habitude, les grappes de raisin au ton changeant se colorient de pourpre, déjà avant d'être mûres. Dès qu'il se vit ainsi dans l'onde redevenue lisse, il ne le supporta pas plus longtemps. Comme la cire blonde se met à fondre près d'un feu léger, et comme le givre du matin se dissipe sous un tiède soleil, ainsi, exténué par son amour, il se dissout, et peu à peu devient la proie d'un feu caché. Déjà, son teint n'a plus une blancheur mêlée de rose. La vigueur et les forces et tout ce qui naguère charmait la vue, et le corps qu'autrefois avait aimé Écho, tout cela n'existe plus. Quae tamen ut vidit, quamius irata memorque, indoluit quotiensque puer miserabilis eu dixerat, eac raisonnis iterabat vocibus eu, cumque suos manibus percusserat ille lacertos, aec quoque redebat sonitum plangoris eundem. Ultima uox solitam fuit, a expectantis inundam, eu frustra dilecte puer. Totidemque remissit verba locus, ditoque uale inquit et eco. Ille caput, viridi fessum submissit in herba, lumina mors clausit domini mirantia formam, tum quoque se, postquam est inferna sedere ceptus, in stygia spectabat aqua, planxere sorores naides, et sectos fratri posuere capillos, planxerunt driades, plagantibus ad sonat eco, iamque rogum, quasaque faces feretrumque parabant, nusquam corpus erat, croceum pro corpore florem, inveniunt foliis medium singentibus albis. Écho, pourtant, malgré sa colère et ses souvenirs, compatit en le voyant. Et chaque fois que le pauvre enfant disait « Hélas !», elle répercutait ses paroles en répétant « Hélas !». Et lorsque de ses mains il s'était frappé le bras, elle aussi renvoyait le même bruit de coups. L'ultime parole de Narcisse, regardant toujours vers l'onde, fut « Hélas, enfant que j'ai aimé en vain !» Et les alentours renvoyèrent autant de mots. Et quand il dit « Adieu !», Écho aussi le répéta. Il laissa tomber sa tête fatiguée dans l'herbe verte. La mort ferma les yeux, qui admiraient encore la beauté de leur maître. Même après son accueil en la demeure infernale, il se contemplait dans l'eau du Styx. Ses sœurs, les naïades, se lamentèrent et déposèrent sur leurs frères leurs cheveux coupés. Les dryades pleurèrent. Écho répercuta leurs gémissements. Déjà, elle préparait le bûcher, les torches et le brancard funèbre. Le corps ne se trouvait nulle part. Au lieu d'un corps, elles trouvent une fleur au cœur couleur de safran, entourée de pétales blancs. Hyacinthe, toi aussi, fils d'Amiclas, Phébus t'aurait posé dans l'éther, si les tristes destins lui avaient donné l'espace de te poser. Malgré eux, tu es éternel. Chaque fois que le printemps chasse l'hiver et que les béliers succèdent aux poissons pluvieux, chaque fois, tu nais en fleurs sur le gazon vert. Autrefois, mon père t'a aimé. Delphes, posé au milieu du monde, n'a plus de chef. Le dieu fréquente l'Eurotas et Sparte sans rempart. La cithare et les flèches ne sont plus à l'honneur. Oublié de lui-même, il ne refuse pas de porter les filets, de tenir les chiens, d'aller avec toi sur les crêtes d'une montagne escarpée. Et de l'habitude de te voir, il nourrit sa flamme. Déjà, le Titan était au milieu de la nuit qui vient et de la nuit passée, à égale distance de l'une et de l'autre. Les corps quittent les vêtements, luisants d'huile d'olive. Ils brillent et concourent pour le lancer du disque large. Phébus, après l'avoir balancé, dans les ciels et les airs, envoie le premier disque. Il fend de son poids les nuages en face.
Le poids retombe, après un long temps, sur la terre solide, montre l'art mêlé à la force. Soudain, l'enfant, distrait, poussé par l'envie du jeu, se précipite pour ramasser le disque que la terre dure renvoie à l'air d'où il vient. Elle le répercute sur ton visage, Hyacinthe. Le dieu pâlit, comme l'enfant, recueille les membres tombés, une fois te réchauffe, une fois sèche les tristes blessures, maintient le souffle fuyant avec des herbes qu'il applique. Son art ne sert à rien, la blessure est inguérissable. Si dans un jardin bien arrosé, on brise la violette, le pavot et le lys hérissé de langue jaune, les fleurs fanées laissent tomber la tête flétrie. Ne se tiennent plus, regardent de leur cime la terre. Ainsi, le visage mourant gît, quitte sa vigueur, la nuque est un fardeau pour elle-même, tombe sur l'épaule. Tu t'échappes, Hyacinthe. Ta première jeunesse t'est volée, dit Phébus. Je vois ta blessure et ma faute. Tu es ma douleur et mon crime. Il faut attribuer ta mort à ma main droite. Je suis l'auteur de ta perte. Quelle est ma faute? Est-ce qu'avoir joué peut être appelé faute, et peut être appelé faute avoir aimé? Je voudrais pouvoir, comme je le mérite, rendre la vie avec toi. Puisque je suis tenue par la loi du destin, tu seras toujours avec moi, accroché à ma bouche de mémoire. Pour toi, ma lyre, touchée de ma main, pour toi mes chants résonneront, et, fleur nouvelle, par écrit tu imiteras mes pleurs. Un jour, un héros très courageux s'installera dans la même fleur. On le lira sur la même feuille. Pendant que de sa bouche de vérité, Apollon raconte ça. Voici le sang versé à terre. Il a marqué les herbes. Voici le sang. Il cesse d'être sang et, plus brillante que la pourpre de Tyr, une fleur naît, prend forme de lys, si ce n'est que l'une est de couleur pourpre et l'autre d'argent. Pour Phébus, ce n'est pas assez. Il était l'auteur de cet honneur. Il inscrit ses pleurs sur les feuilles. Comme inscription, la fleur porte « Aïe, aïe ». Les lettres du deuil sont tracées. Sparte n'a pas honte d'avoir enfanté Hyacinthe. Son honneur dure aujourd'hui et, célébré à la façon des ancêtres, des fêtes organisées pour Hyacinthe reviennent chaque année. Parmi tant de succès, Actéon. Parmi tant de succès, Cadmos, un premier chagrin te vint de ton petit-fils, des cornes étranges qui s'ajoutèrent à son front, et de vous, les chiens, qui vous êtes repus du sang de votre maître. Mais à bien chercher, c'est un grief de la fortune, non un crime, que l'on trouvera chez lui. En effet, quel crime comportait une méprise? Prima nepos inter tot res tibi, cadme, secundas causa fuit luctus, alinaque cornua fronti adida. Vosque canes satiatae sanguine erili. Ad bene sique eras, fortunae crimen in illo, non scelus inuenies, quod enim scelus error abebat. La montagne était imprégnée du sang de divers fauves abattus. Déjà, le milieu du jour avait contracté les ombres des choses, et le soleil était à égale distance de ses deux bornes, lorsque la voix paisible du jeune homme du pays des Iantes, elle, ses compagnons de chasse, dispersés dans des coins écartés. Mes amis, nos filets et nos traits sont trempés du sang des bêtes. Notre journée a été assez comblée. Demain, sur son char couleur de safran, une autre aurore ramènera la lumière. Nous reprendrons notre tâche. En ce moment, Phébus, au centre des extrémités de la terre, fend le sol des campagnes de ses rayons chauds. Faites une pause maintenant et relevez les filets noueux. Les hommes exécutent les ordres et interrompent leurs activités. Mons erat infectus variarum caede ferrarum, iamque dies medius rerum contraxerat umbras et sol ex aequo meta distabat utraque. Cum iuenis placido per deuia lustra vagantes participes operum compellatiantus ore. Lina madent comites ferumque cruore ferrarum. Fortunaeque dies abuit satis. Altera lucem cum croceis inuecta rotis aurora reducet, propositum repetemus opus. Nunc Phoebus utraque, distat idem terra finditque, vaporibus arua. Sistite opus praesens nodosaque tolitelina. Iussa, iuri faciunt intermittuntque laborem.
Il était une vallée abondant en épicéas et en cyprès élancés, nommée Gargafi, et consacrée à Diane à la robe retroussée. Tout au fond de cette vallée se trouve une grotte boisée qui ne doit rien à l'art. La nature, par son génie propre, avait imité l'art. En effet, dans la pierre ponce vive et le tuf friable, elle avait dessiné une arcade naturelle. Sur la droite chante une petite source à l'onde transparente, et un large creux est entouré d'une bordure de gazon. Là, la déesse des forêts, lassée après la chasse, avait pour habitude d'inonder de cette onde limpide son corps virginal. Wallis erat spiceis et acuta densa cupressu, nomine Gargafie, sucintae sacra Dianae, cuius in extremo est antrum nemorale rescesus, arte laboratum nulla. Smula uerat artem ingenio natura suo, nam pumice uiuo, et leubus tophis natium duxerat arcum. Fons sonat ad extra tenui perlucidus unta, margine gramineo, patulo inquintus iatus. Hic dea siluarum venatu fessa solebat, vergineos artus liquido perfundere rore. Une fois dans la grotte, elle remit à la nymphe chargée de ses armes son javelot, son carquois et son arc détendu. Une autre tendit les bras pour recevoir la tunique de la déesse dévêtue. Deux autres délacèrent les lanières de ses pieds, plus habiles que les autres. Crocalé l'isménienne, même si sa propre chevelure était flottante, ramassa dans un nœud les cheveux de Diane épars sur sa nuque. Néphélé, Yalé et Ranis, ainsi que Psécas et Phialé, puisèrent de l'eau et la déversèrent de leurs urnes pleines. Quo postquam subiit, nympharum tradidit uni, armigerae iaculum faretramque, acosque retentos. Altera depositae, subiecit brachia palae, unicla, duae, pedibus demunt, nam doctior illis, ismenis crocale, sparsos per cola capillos. Collegit in nodum, quamuis erat ipsa solutis. Excipiunt laticem, nepheleque, ialeque, ranisque, et psecas, et fiale, fudunque, capacibus urnis. Pendant que la titanienne se baigne ainsi dans l'onde familière, voici que le petit-fils de Cadmos, qui avait reporté sa chasse, s'aventure d'un pas mal assuré dans cette forêt inconnue et parvient au bois sacré. Ainsi le portait son destin. Dès qu'il fut entré dans l'antre ruisselant de l'eau de la source, les nymphes dénudées, dans l'état où elles étaient, aperçurent le héros, se frappèrent la poitrine, emplirent le bois de hurlements soudains, puis, faisant cercle autour de Diane, la protégèrent de leur corps. Dumque ibi perluitur solita titania lympha. Ecce nepos cadmi dilata parte laborum. Per nemus ignotum non certis passibus erans. Peruenti in lucum. Sic illum fata ferebant. Qui simul intrauit rorantia, fontibus antra, sicut erant, nudae viso sua pectora nymphae, percussere viro subitisque, ululatibus omne implevere nemus, circum fusaeque diamans corporibus dextere suis. Cependant la déesse, plus grande qu'elle, les dépasse tous d'une tête. La couleur des nuages teintés par le soleil qui les frappe directement, ou celle d'une aurore empourprée, ressemblait au teint du visage de Diane, surprise sans vêtements. Celle-ci, bien qu'entourée du groupe de ses compagnes, se dressa cependant de côté, tourna la tête en arrière et, comme si elle avait voulu avoir ses flèches prêtes, elle prit l'eau à sa portée et la jeta au visage de l'homme, répandant sur ses cheveux des ondes vengeresses. Puis, elle ajouta ces paroles qui annonçaient sa ruine future. « Maintenant, raconte que tu m'as vue sans un voile. Si tu peux raconter, libre à toi. » Tamen altior illis, ipsa dea est colloque tenus supereminet omnis. Qui color infectis aduersi solis ab iuctu. Nubibus esse solet aut purpureae aurorae. Isuit in ultu visae, sine veste Dianae. Quae, quamquam, comitur turba est stipata suarum. In latus obliquum, tamen, astitit, oraque retro flexit et, ut velet promptas abuisse sagitas, quas abuit sic, aosit, aquas, ultumque virilem. Perfudit spargensque, comas ultricibus undis, adidit aec cladis, praneuntia verba futurae.
nunc tibi me posito visam, velamine nares, sit poteris narrare licet. Et sans menacer davantage, elle donne à la tête inondée les cornes d'un cerf vif, allonge son cou, termine en pointe ses oreilles, transforme ses mains en pieds, ses bras en pattes effilées, et couvre son corps d'une peau tachetée. Elle lui ajoute aussi la crainte. Le héros, fils d'Autonoé, s'enfuit et s'étonne d'être si rapide dans sa course même. Mais lorsqu'il aperçoit son visage et ses cornes dans l'eau, « Malheur à moi !» s'apprêtait-il à dire, mais aucune parole ne suivit. Il gémit, ce fut son seul langage, et des larmes coulèrent sur un visage qui n'était pas le sien. Seul son esprit ancien subsistait. Que faire? Allait-il regagner sa demeure et le toit royal? Allait-il se cacher dans la forêt? La honte lui interdisait une possibilité, la crainte l'autre. Nec plura minata, dat sparso capiti, uiu aquis, cornua cerui. Dat spacium colloquo, sumasque ea cuminat, aores, cum pedibusque manus, cum longis brachia mutat, cruribus et velat maculoso, velere corpus. Aditus et paor est, fugit, autoneius eros, et cetam celerem cursum miratur in ipso. Ut, vero vultus et cornua vidit inunda, me miserum, dicturus erat. Vox nulla secutaes. Ingemuit, vox illa fuit, lacrimaeque perora, non sua fluxerunt. Mens tantum presina mansit. Quid faciat? Repetatne, domum et regalia tecta? An latea siluis. Pudor hoc timor impedit illud. Il hésite, ses chiens le voient, et Mélampus et le subtil Ichnobat, par leurs aboiements, déclenchèrent le signal. Ichnobat, le Gnosien, et Mélampus, de race spartiate. Ensuite, les autres se précipitèrent, plus vite que l'air rapide. Pamphagos et Dorsée et Oribazos, tous venus d'Arcadie, le vaillant Nébrophonos et le farouche Théon et le Laps, puis Ptérélas, efficace à la course, et Agré au flair très utile, le fougueux Hylée, récemment blessé par un sanglier, la chienne Napée, née d'un loup de Péménis, qui avait suivi des troupeaux, ainsi que Harpia, accompagnée de 2 chiots, et l'Adon de Sicone, avec son ventre maigre, Dromas, Canaché, Stiché, Tigris et Alcée, Lecon et son poil de neige, Asbolus à la robe noire, le très vigoureux Lasson, et Aélos, courageux coursier, et Toïus et la véloce Cyprio avec son frère Lycicé, et, distingué par une tache noire au milieu de son front blanc, Harpalos, puis Mélanée et la chienne Lacnée au corps hirsute, et aussi, né d'un père de Dictée mais d'une mère de Laconie, Labros et Agriodos, ainsi que Hylactor à la voix perçante, et ceux qu'il est trop long de citer. Cette meute, avide de sa proie, poursuit le cerf à travers crevasses, rochers et pierres inaccessibles, là où le passage est difficile, là où il n'existe pas. Dum dubitat videre canes primique melampus, ignobadesque sagax latratus signa dedere, cnosius ignobates, Spartana gentes melampus. Inderuunt alii rapida velecius, aora. Pamphagos et Dorceus et Oribassos, Arcades omnes, Nebrophonosque valens, et trux cum lalela peteron, et pedibus pterelas, et naribus utilis agre. Ialeusque ferox, nuper percussus ab apro, deque lupo, conceptae, nape pecudesque. Secuta poemenis, et natis comitata arpia duobus, et substrica gerens Sicionius ilia ladon, et dromas, et carnaque, stricteque, et tigris et alce, et niueis lecon, et uilis asbolosatris, praedaligdusque lacon, et cursus fortis aelo, et toos, et Cyprio, velox cum fratre licisque, et nigram medio frontem distinctus a balbo. Harpalos et Melaneus, hirsutaque, corpore lacne, et patre dictateo, send set matre laconide nati, labros et argiodus, et acutae iocis ilactor, quosque referre mora est. Ea turba cupidine praedae, per rupes scopulusque, adituque, 40 saxa, quaque
et difficilis, quaque et via nulla secuntur. Il fuit à travers les lieux où souvent il avait été le poursuivant. Hélas, ce sont même ses propres serviteurs qu'il fuit. Il aurait pu s'écrier « C'est moi, Actéon, reconnaissez votre maître !» Son esprit ne trouve plus ces mots. L'air retentit d'aboiements. Mélanchétès porta à son dos les premières blessures. Thérodamas les suivantes. Orésitrophos s'acharna sur son épaule. Sortis plus tard, ils avaient pris les devants par des raccourcis à travers les montagnes, tandis que ces chiens bloquaient leur maître. Le reste de la meute se rassemble et tous les crocs se portent sur le corps. Déjà, la place manque pour les coups. La victime gémit et le son ainsi émis, qui n'est pas celui d'un homme, mais qui n'est pas non plus celui d'un cerf, remplit les taillis familiers de lamentations plaintives. Ille fugit perquae fuerat loca saepe secutus. Eu, famulos fugit ipse suos, clamare libebat. Acta eon ego sum, dominum cognoscite vestrum. Ferba, animo, desunt, resonat latratibus aeter. Prima melancaetes intergo vulnera fecit. Proxima teridamas, oresis tropos, aesit in armo, tardius exiarant. Sed per compendia montis, anticipata via est. Dominum retinentibus illis, cetera turba coit conferteque, in corpore dentes. Iam loca vulneribus desunt, gemi ille sonumque, et si non hominis, quem non tamen edere possit ceruus, abet maestique, replet iuga nota querelis. Suppliant, les genoux fléchis et avec l'air de quelqu'un en prière, il tourne en tous sens son visage muet comme il tendrait ses bras. Par ailleurs, ses compagnons inconscients excitent la meute rapide, avec leurs cris habituels et des yeux cherchent Actéon. Et comme s'il est absent, à l'envie crie « Actéon !» À son nom, lui bouge la tête. Il déplore son absence et son peu d'empressement à contempler la proie qui s'offre à lui. En fait, il voudrait être absent, mais il est présent. Et il voudrait voir plutôt qu'éprouver les morsures sauvages de ses chiens. Il l'entoure complètement et, le museau plongé dans son corps, il lacère leur maître vivant sous l'image trompeuse d'un cerf. Et seule la fin de sa vie, suite à d'innombrables blessures, apaisa, dit-on, la colère de Diane, la déesse aux carquois. Et genibus pronis supplex similisque roganti, circumfert tacitos tamquam sua brachia vultus. At comites rapidum solitis hortatibus agmen, ignari instigant oculisque acta eona quaerunt. Et velut absentem certatim acta eona clamant. Ad nomen caput ille refert. Et abc queruntur nec capere oblatae segnem spectacula praedae. Velet abc quidem, sed ad est, veletque videre non entiam sentire canum, fera facta suorum. Undique, circumstant, persisque, in corpore rostris. Dilacerant falsi dominum sub imagine cerui, nec nisi finita per plurima velnera vita, ira frare tratare, fertur satiata sadianae. La mort d'Adonis. Elle lui donne ce conseil et à travers les airs, sur ses cygnes attelés, prend la route. Mais le courage tient tête au conseil. Un jour, les chiens qui ont suivi les traces sûres tirent de sa cachette un porc, et quand il est prêt à sortir de la forêt, le jeune fils de Cinras le perce d'un coup oblique. Tout de suite, le sanglier furieux secoue de son groin courbé l'épieu teint de son sang. Le garçon tremble, cherche un lieu sûr. La bête le suit, sous l'aine enfonce ses dents, là-bas presque mort sur le sable roux. Portée sur un char léger, la déesse de Cythère, par les airs, n'est pas arrivée à Chypre sur les ailes des cygnes qu'elle reconnaît le long gémissement du mourant. Vers lui, elle ramène ses oiseaux blancs. Lorsque du ciel, elle voit le corps sans âme jeté dans le sang, elle saute, abîme son sein et ses cheveux, frappe sa poitrine de la paume de sa main qui ne mérite pas ça, se plaint des destins. Tout ne sera pas sous votre loi, dit-elle. Il restera le rappel de ma douleur, mon Adonis. Une image de ta mort répétée chaque année représentera mon deuil. Le sang est changé en fleurs.
Toi, autrefois, Perséphone, tu pouvais transformer un corps de femme en menthe odorante, et moi, j'exagère si je change le fils de Cinras? Elle parle ainsi. Elle arrose le sang d'un nectar parfumé. Dès qu'il est touché, il gonfle comme si des bulles translucides surgissaient de la boue brune. On attend à peine 1 heure, et une fleur de même couleur naît. Les grenades, qui cachent sous leur écorce souple leurs grains, ont la même. Leur temps est bref. La fleur mal accrochée, fragile, d'une grande légèreté, le vent qui lui donne son nom la secoue.